сайн, хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ Узон нютагайхид. Энэ гоё һайхан наратай үдэр Гомбожаб Цыбиковай нэрэмжэтэ музейдэ буужа ерэһэндэтнай ехэ хүхюутэй, баяртай байнабди. Булган хамсыта буряад арадайнгаа ёһо заншалаар бүгэдэ таанарта дэлхэйн бүхы һайханиие хүсэжэ, хүхэ сэнхир хадагаар амаршалнабди. Ерэхэеэ зорижо ерэбэбди. Тиигээд даа эндэһээ эхилээ һаа, 18 хүн ерээбди, автобус яажа. Тиигээд энэ үндэр наһатай манай Янжамбагай Эрэгзынова, одоо ажалай ветеран. Хэдэн, одоо мүнөөшье тэрэ хонин дээрээ ажалаа хэжэл, үри хүүгэдтээ туһалжал, мүнөө болоторол ябанал даа. 86-дахи наһаниинь, тиигээд хүнгэн, намһаашье хүнгэнөөр гүйжэл ябадаг. За, тиигээд удаадахиинь басаганиинь, тэрэл хоюулаа хүүгэдтэеэ ажалдаа, баһал ветеран, колхоздоо иимэһээл мүнөө болотороо хүдэлһэн зонууд. За, саадтань Мэдэгмаа Сусумова. Одоо энэмнай тэрэ юун дээрэшье байна, энэ музейн фотографинууд соо. Одоо нөөхи урдаа хараха колхозой доярка ябаһан. Тиигээд жаахан пенсидэ гаратараа ото тэрэ мал дээрэл ябаһан басаган, мүнөө һамган. Первый ряд ябажа байна. Тиимэ, первый ряд иигээд. Гурбадахи ветераниие хэлэбэб. Тиигээд саашаа Шэмэдмаа Дылыкова, баһал ажалай ветеран. Эдэхэн мүнөө һуужа, мүнөө нэрлэһэн зарим басагаднай энэл манай тэрэл доярка гээд байна, тэрээн дээрэ булта байнал даа. Тиигээд баһал энэ Мэдэгмаа, юу, Шэмэдмаа баһал тэрэ тиимэ, юу, удхатай. А тиигээд һүүлшын үедэ һургуулиһаа пенсидэ гараа. Саадтань Табтаанаймнай Дангина. Тиигээд би халта алгадахи, энэ хоёрнай Табтаанайн, тиигээд тон һайн танихагүй, мүн нэрыень мэдэхэл һаа мэдэхэ, тиигээд. Саадтань манай Дарима Чимитдоржиева, манай бүлгэмэй захиралай орлогшо. Тиигээд баһал юун, ажалаа хэжэл ябаһан, тиигээд һүүлдэ һургуули хэжэ, врач, юу, сестра, юутай, эрдэмтэй. Тиигээд даа мүнөө хүдэлжэ байтараа мүнөө үмсын ажал хэдэг болонхой. Эдэ гарай. За, тиигээд саадтань баһа Егжиджапова Елизавета. Одоо тэрэ олон медальтай, баһал ветеран. Одоол тэрэ баһа юун дээрэ байһан байха. Тиигээд эдэмнай лэ нөөхил баһал багаһаа булта хүдөө байһан, тэндээ ажалаа хэжэл, гүрэнэй тэтгэмжэдэ гаратараа ябаһан зон лэ даа. Тиигээд саадтань баһал Табтаанаймнай бэри, ой, манай басаган Табтаанай хадамда гараһан тэндэ. За, тиигээд хоёрдохи энэ Дарижаб Ракшаева. Ажалай гэжэ багшын ветеран. Хүлэнэ. Хоёрдохи ряд. Түрүүшынхинь Дарижаб Ракшаевна гэжэ. Ажалай ветеран. Хэн, багшын ветеран. Тиигээд пенсидэ гаратараа эхин шатын багша ябаһан. Удаашань Дашанимаева Валентина Раднаевна гэжэ. Одоо почётный работник общего образования. 40 жэл һургуулида хүдэлөө, трудовой соонь нэгэл отметка, Гузонская средняя школа гэжэ. Удаашань Мэдэгмаа Сусумова. Ой, ши хэмши даа? А, Баяра гүш? Баяра Дондокова. Энэмнай баһал ветеран труда. Һургуулида одоо ажал хэжэ байһан. Тиигээд баһал амаралтада гаратараа һургуулида хүдэлөө. Эдэмнай һургуулиин ажалшад. Саадтань одоо манай хоёрдохи бүһэтэй хүн Дондоков Дамдин Банзаракшаевич. Таанадшье халта мэдэжэ болохо байхат. Энэ Ага ерэжэ, тэрэ элдэбын мүрысөөндэ тэрэ адуунай, юун, зэмсэг юумээр хэды дахин ерэжэ морёо. Морин Эрдэниндэ баһа Ахбаадан. Тиигээд, но, баһал колхоздо ажалаа хэһэн, амаралтада гаратараа. Саадтань Намжилма Чимитдоржиева, ажалай ветеран, һургуулиһаа пенсидэ гараа, һургуулидал баһа ажал хэһэн. Саадтань Дарижаб, ой, Долгоржаб Дабаева. Одоо Таалишын фермын урдаа хараха һаалишан ябаһан. Баһал ажалай ветеран. Саадтань Дашинимаева Сэржэмэдэг. Баһал ажалай ветеран. Одоо фермэ мал дээрэ хара залууһаа һүүлдэнь колхозой фермын даагша, колхозой зоотехникшье ябаа. Тиимэл зонууд мүнөөдэр ерээд байнабди. Тиигээд би энээхэн алин Тиигээд би энээхэн даажа ябаһан мүнөөдэр экскурсиин Долгоржапов Цыбенжаб Болжинимаевич гээшэб, баһал ажалай ветеран. Тиигээд, но, юунэй, тойрогой заслуженный работник болоһон сельского хозяйства. Тиигээд тэрэ һая баһа нэгэ иимэ тойрогой ветерануудай хүндэтэ иимэхэн тэмдэгтэй. Манай үзөөн соо дүрбэн хүн тиимэ тэмдэг абаһан тойрогой ветерануудай. Иимэ удхатай историтой зон ябанал даа, тиигээд. Таанадта ехэ одоо баярые хүргэхөөр байна. Одоо мандаа ямар һайнаар угтаад, энэ гоё музей соогоороо бултан одоо удхатай шанартайгаар хөөрэжэ. Тиигээд бидэ ехэ һонирхожо, хараагүй юумые зариманиинь хаража. Тиигээл, тиигээд тэрээхэн тон зүб хэлэнэ, жаахан лэ хүүгэдээ буряад хэлэндээ, буряад юун, һургаалдаа жаахан һургаагүй һаа, саашадаа нэрэл иимэ юушье мэдэхэгүй хүнүүднай, хүүгэднай бодожо байна гээшэ ааб даа. Но би өөрынгөө тэрэ аша гушанараа, хүүгэдшье бэшэ даа, аша гушанараа харахадал элил даа. Тиигээд тэдэнтэй нэгэ ойлгуулхын түлөө яагаад даа заал өөр ородоор урдаһаань хөөрөөшэхэш. Тиимэшүүл саг болоно лэ даа, тиигээд. Тэрэнгүйгээршье баһа ойлголсолдожо болоногүй, но тиигээд шаань хажууһаань лэ бултыень тэрэл ойлгуулжал оролдохо мандал уялга юм ааб даа. Тиигээд тэрэ наадан гээшэ тиимэ, тэрэ нютаг бүхэнөөр, аймаг бүхэнөөр ябуулаа һаа болохо байгаа юм гү, танай хэлэдэг тэрэ. Амар мэндэ, иигээд суглараад, иимэ эдэбхитэйгээр иимэ манда музейн оньһонтой танилсуулһандатнай би ехэ баярые хүргэнгөө. Бидэ яагаад иигээд сугтаа ерэбэ гээшэбди гэхэдэ, ушарынь иимэ анхан сагһаа, юун, хани барисаамнай 25 жэл мүнөөдэр гүйсэхэнь, мүнөө жэл гүйсэхэнь. Тиихэдэ хадаа тэрэ яагаад тиимэ ушарһаа 25 жэл болобо гээшэб гэхэдэ, Үзөөн нютагай Намгар Дамжаповна 80-тай болоходонь аба Цырен-Доржо Дамдинович хадаа нютагынь айлшалуулжа, иигэжэ бүлгэм бии болгоһон. Иимэ хани барисаанай бүлгэм бии болгоходоо, иигэжэ мүнөөдэр бэришье даа, урагшатай Үзөөнэйхид заал һаа манда абаад ошохо гээд ерэхэдээ, бидэ, ерэһэн хүнүүднай, Батомункуева Валентина Дансарановна, багшын ажалай ветеран, Сэсэг Раднабазаровна элдэбын ажал хэжэ, мүнөөнэй мүнөө болотороо наймаада хүдэлдэг наймаашан. Тэрэнэй саада Сэсэг Батоевна наһаараа 40 жэл багшын мэргэжэлтэй, ехэ нэрэ солотой, почётный работник Российской Федерации, Тэрэнэй хажуугаар би зээ басагаяа шэрэһэн, юундэ тиигэжэ ерээбши гэхэдэ, мүнөөдэр хадаа багшын ажалай ветеранууд соо Дамдинай Сэрэндоржо, Намгар Дамжаповна хоёрой династи учителей мүнөөдэр хугасаа соо 550 жэл гүйсэхэнь. Тиигээд энэ холо ойро байдаг городой сэсэрлигтэ ябадаг үхибүүгээ абаад ерэхэ ехэ дурам, буряад хэлэеэ хүгжөөе, хара хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа гэһэн тээшээ орохо гарахадаа буряадаар юумэ түгэлжэлөөшье һаань, тиимэ тэрэниие дахин хэды дахин яажа байжа шагай наадаар наадахуулаад, таба тоодо һургааб.